Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 5 tarík August 2025, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Indiyat asé dé Rohingya ókkolor mukálef jozbar zor ókkol. Fottí dhái cámil asé dé Bormar babote hás boirók goijjé Malaysiat. Bangladecór furan raijjo woziror Dhakar góroré banaiyé miusiyam. Cókfrut zal bisádde zailla ókkol dóri nikkí goi militariye. PUBG Mobile World Cup 2025 cempiyon bokcíc hásil goijjé Bormar thime. Hóboror tofsil. Gelle Me macot Andaman doriyattún neillé dé sórot boyan ókkolot Indiyar hókumotor torfottí Rohingya ókkolor uore ricé dé bári alamot ókkol dahá giyé. Miyala ókkol, gura fuain ókkol edde buzurg ókkol cámil Rohingya 40 zonoré Bormar fanír címar hañsé dec bidecór fanír elakat Indiyar adikari ókkole fanít jan basa dé bazu ókkol findái dékka mari bolazuri hañsura baiyé dé wakiya ekkánor anjam diyé. Me macor 8 taríkot goijjé dé insaniyot nái dé hárkot yián Indiyar Suprim Kortor zamanotoré dóro gorí mani zaibou hoiyé dé hóbor neilibar ek din age Suprim Kortor joj sáfor zamanotor mukálef boinné. Indiyaye Rohingyar uore goijjé dé hótara wakiya yiánor suk deká gobá ókkol edde sábut ókkol loi pakka gorí faijjé hóbor yiánoré foóila cúrut Indiyar azad midiya uggúa óiye dé Moktub midiyattí zahir goijjé. Wakiya yián honó alok tolok noóileyo Rohingya ókkolor kélaf jozbator hófnak alamot dahá giyé. Indiyat asé dé UNHCR ot rejistar goijjá Rohingya 40 zon ínoré Dellir fulic ókkole bayometrik dheta luwa foribóu hoi ferokbazi gorí dóri nizai doriyat félai diyé goi, ziyán cópponot uddúa báfi nofaré dé hófnak mamela ekkán sabit óiye. Rohingya 40 zon ínoré Indiyar nevir jaáñsor uore tulí bolazuri hát théng bandí sukó bandí raikké fura soforot índilla bura hálotot guzora gorí aiccíl buli Rohingya Kristianor nomaindigi goré dé David Nazire Moktub midiyaré hoiyé, zibár maa-bafó 40 zon dhái íbat cámil asé. Indiyar Suprim Kortot pec goríbolla toiyar goijjé dé apilnamat bura wakiya yiánoré tofsilor sáte boyan goijjé, zere 15 bosóror nisor fuain ókkol, 16 bosóror nisor nabalek miyala fuain ókkol, 66 bosór lóti boc óiye dé buzurg ókkol, kensar edde oinno bearamiya ókkoloré ítarar janor hótara edde hifazotoré porwa nogorí doriyat nizai félai diyé dé eré cámil goijjé hoi likké. Rohingya 40 zon ziínoré Indiyar adikari ókkole doriyat nizai félai diyé goi, ítara jaáñsor uore tákite nizor janor hótara mesus gorí ítararé Bormat node feraibálla dorkás gorí ata hañsé asé dé Indonesiat nizai lamai dibálla mutaliba goijjíl dé yián zahér óiye. Lekin adikari ókkole ítararé Indonesiar fanír elakat nizai dibou hoi misá acá di dec bidecór fanír elakat nizai félai diyé goi dé, zintí háffurai záffurai Bormar soórot zai foóñicce goi. Rohingya ínoré doriyat félai dibar age Indiyar adikari ókkole hawasor cíkaró banaiyé dé índilla dil hóraf óde mamelaiyó goijjé buli cíkayoti apilot likké. Ar jaáñsor uore tákite 16 bosóijja miyala fuain ókkoloré ítarar maátti alok gorí raikké hoiyé bodsuluki iín insáni izzot edde dec bidecór ain kanunoré saái sóti ozota edde dúkabazi goijjé dé ar andeká goijjé dé íinor uzu icára goijjé. Rohingya e 40 zon dhái íbaré Bormar inkilabi dhái Bathu lockor ókkole insaniyotor hátire samali raikké ar ítararé modot gorí faribóu dé hásti ya samaji dhái loi taalukat goríbar kucíc gorér buli Bathu lockoror hóbori zimmadar Khaimiyaye midiyaré hoiyé. Indiaye goijjé dé hárkotín 1951 Refugee Convention yáto konvenconor 1967or protokoloré dostokot nogoillé yó dec bidecor ain kanunor buniyadi usúl ókkolor kélaf hárkot óiye. Indiyat rifuji ókkoloré hífazoti dibálla dostur usúl notákile Indiyar sorkari adikari ókkole rifuji ókkoloré bekanuni dóri nizor decót defará de yíanor bahána dahái 1946 Bidec Act ain kanun ókkoloré yó aró borái nafíz goríbolla insáni hókor buniyator mukaddima ókkolor hás numaindigi gorí Suprim Kortor hímayot goré dé ar Rohingya ókkoloré decót wapes defaráibar uore apil goróiya dhaáiyor hissá ekzon óiye dé Fazal Abdaliye mutaliba goijjé. Indiya zulúm toziya gorá de oinno zalimi hárkot gorá, insániyot sára hárkot gorá, yáto niroc bossúlluk gorá, yáto seza diya ókkolor kélaf razi rabbotot dostokot goijjé dé dec ekkán. Razi rabbot yíanor hissá tinot honó ekzonoré janor hótora asé dé índilla zagat duñrai di nofaríbo hoói sáf sáf gorí leikké. Insániyotor kélaf edde janor hótora táke dé bodsúllukittí basibólla Indiyaré Bormár babote insáni hókor UNor torfótti banai diyé dé numainda Thomas Andrewse yó mutaliba goijjé. Yián óiye dé DVBr artikal. Bormát ódde siyasi edde loráir mamela ókkol hál goríbolla Bormár taaluk asé dé dhaái ókkol beggún cámil asé dé hás boirók uggúa Malaysiar razdán Kuala Lumpurot asé dé Putrajaya Marriott Hotelot gelle háilla cúru gorí gorér. Boirók ibát Bormár mamelat osol ahám decór intizami raidoiya kounsel, NUCC, parliamentor numaindigi komiti, CRPH, decór ittehadi hókumot, NUG edde nosoli hátiyari dhaái hudunor numainda ókkol házir óiye. Boirókot Bormát militari komicone goríbo dé vút edde loráir mamelar hálotor babote hás gorí solla mocwara ókkol goijjé. ASEANor rehbari zimma Malaysiaye cúru gorí loi baade foóila cúrut fottí dhaái ókkol loi taalukat goríbar kucíc goijjé, yáloti vútor babote hondilla nozoriya tákibo dé yíanor mocwara ókkol goijjé buli boirókot házir óiye dé ekzone hoiyé. Bormát militariye hókumot kobza gorí baade gelle Jun macot foóila baror boirókot militari numainda defaráile yó ebarot no defará. Foóila boirókot ducmoni dhaái militari edde mukálef dhaái muámikká noóibolla ek kamrát militari dhaái edde arek kamrát mukálef dhaáiyoré rakí ek woktot fúañti boirók goijjé. Endilla boirók goré dé woktot militari ókkole Bormát awamor nuksan ó dé endilla fura Bormát hamla ókkol cúru goijjé. Eibaror hás boirókot dawot diyé dé osol siyasi parti NLD ye baár decót aázar muckil dé etolla boirókot házir ói nofaré, lekin NLD ye Bormár babote hás numainda Usman Hashimor ere mutaliba 58 cámil asé dé honsarnama ekkán gelle 3 taríkor din zahir goijjé. Zere Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint edde siyasi hodi ókkolore eri diya zouk, militariye háwair hamla ókkol, bombari ókkol gorédde iín tiya gorá zouk, hókumot kobza goijjé dé militarir nokoli vútore mana nozouk hoi mutaliba ókkol goijjé dé iín cámil asé. Malaysiaye ASEANor rehbarir zimma loi Bormálla ASEANor jomhuri razi rabbot fañssán goijjíl dé íinoré hál goríbolla Malaysiar bidec wozarar furan Secretary General Usman Hashimoré zimma diyé. Zibá Bormát zai boirók goríbolla kucíc goijjíl, lekin muthe Bormár militarir bidec wozir U Thein Swe loi mulakat gorí faijjé dé. Malaysiaye yar age yó 1977, 1997, 2005 edde 2015 tó ASEANor rehbari zimma loiyé dé asé, ebar loi uddúa fañsbar óiye dé. Yián óilde Myanmaror report. Bangladecor Chief Advisor Doktor Muhammad Yunuse rehbari goredde interim hókumote furan raijjo wozir Cek Hasina foribaror Gana Bhaban hode Awami dorbarore Hasinar bodintizami nozorot aiyé de museum hísafe bodoli félaibo hoi elan goijjé. Museum banar ham ókkol furaibar hañsé aiccé de ei woktot Cek Hasinar hókumotore félai diyé de bosóri din Ogostor 5 tarík aijja Julair inkilabi rosomi museumore cúru gorí kúli diyé. Decór sordar ezzonolla zimma ada goré de ere zorurot fore de estemali ókkol cámil táke de VIP kuthá yíanore Cek Hasinar waled sáb, Bangladecor foóilla sordar Bangabondhu Cek Mujibur Rohmane baindé de. Cek Hasinaye hókumotor ractri takot faiyé de 15 bosórot kuthá yíanore raijjo woziror dorbar hísafe kanuni estemal goijjé. Ei bosór óiye de hortalore adomabazi gorát janor nuksan óiye de ítarar saman ókkolore museum yíanot dahái rakí hortal goijjé de ítara debalot leikké de íin ókkolo zindilla leikké índilla dahái rakíbo hoiyé. Yían óilde Mizzima Bamisor riport. Cókru elakat raitta zal bisádde zailla ókkolore sor sóin fára dedde militari kaunsilor fóuj ókkole dóri nigiyé goi, ítarare aijjó eri no de, gañratot ne militari tehkikot ó hoi no fare buli Cókruti miyala ekzone hoiyé. Militari fóuj ínor bútore noiya borti óiye de ekka fedde Meongor fóuj ókkolo cámil asé buli arekzon maincé hoiyé. Cókrut mukorrar gorí diyé de zaga ókkolot pabondir sáte mas saibálla militari kaunsile tura gorí ijazot di raikké de asé, ehón dóri nigiyé goi de militari ín noiya aiccé de ítara Cókrur maincóre no siné buli hoiyé. Ehón dórat foijjé de ín Cókrur Klápaisik hode Milong Guá Fura Moidan Mohólla de Sarpro Nunholar manúic ókkol buli hoiyé. Gelle macór 19 tarikot masór but ókkolor fúañti zailla 10 zonor uore dóri nigiyé goi, ínor aijjó honó hóbor nái. Índilla Arkanor doriyat mas saito nele de zailla ókkol cót cót dórat foijjé de asé, ínti bicí iccár honó hóbor nái, horé raikkíyo honikkiye hoi no fare. Talukat sára hañzi táikke buli eriyar maincé hoiyé. Ehón zailla ókkolore dóri nizar goi de etolla mas saito zai no fari fet falibar jehdut jehed ókkol gora forer. Yían óilde Narinjara Midiyar riport. Saudi Arabiyar rajdán Riyadot goijjé de PUBG Mobile World Cup PMWC 2025 ot Borma tim Yangon Galacticose mak bekkúnottú ara bicí loi duniyar cempiyon hísafe bokcíc hásil gorí faijjé. Yangon Galacticos tim íbaye foóilla bar World Cup hásil gorí faijjé de Bormar muthé uggúa tim hísafe noiya monzil kaim gorí faijjé hoi samaji midiya ókkolottí zahér goijjé. PUBG World Cup mukabela e macór 1 taríkottí 3 tarík fán 3 din goijjé, zere Sina, Thailand óite fottí decóttí cíllowa time mukabela goijjé. Bormar time akéri dinot dusra nomborot de tisra nomboror timore barai zai 157 mak hásil gorí ei bosóror cempiyon bokcíc loi Amerikan dholar 5 lak faiyé. Tim íbaye yar age hásil goijjá 47,000 dholar loi uddúa milai bekkúne 5,47,000 dholar faiyé, ziyán Sports World Cup e elan goijjé. PUBG game ibá duniyair namdhak sports game uggúa, zibáre kéloiya sairzon loi onlainor duara kéla fore. Yían óilde The Irrawaddy Burmese or riport.